Pronto? Pronto! Chi è? Eh, che vuoi? Ma che sta cercando, scusi, sa? Io ne so se tu sei, tu uno stronzo o un testa di cazzo! No, cazzo mai sono una stronza, che so femmina! Questo non capisce niente! Ah si? Eh, che vuoi? Tu che vuoi? Ma voglio affanculo! Bravo, bravo, bravo! Come che vuoi? Vedete chi sei? Ah, io non voglio niente, tu che vuoi, che mi hai chiamato! Chi? Non ti ho chiamato! No, tu sei stato! Che cazzo vuoi? Scemo! E dagli affanculo! Eh, ma c'è anche tu, no, testa di cazzo! Pezzo di merda! Tutto a me mi hai rotto il cazzo! Vaffanculo! Adesso chiamo i carabinieri, dopo te lo danno loro quello che voglio! Fermetelo! Ho chiamato i carabinieri! Adesso ti vengono a prendere, ti portano in galera! Fermetelo! Sì, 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 sì! Pronto? Pronto! Pronto? Pronto, chi parla? Io mi chiamo Luisa! Eh, che vuoi? Eh, noi! Guardi che... Lei si sbaglia che io non ho chiamato nessuno, eh! Che mica ti ho chiamato io! Mi hai chiamato tu! No! Eh, beh, anche tu perché li sto chiamato e io ti ho chiamato! Io non ho chiamato nessuno, eh! Ma dimmi un po' una cosa! Ma tu non c'hai niente a fare? Eh, eh, beh, ho capito! Non c'hai niente a fare anche tu perché io non ho chiamato nessuno! Come? Io non ho chiamato nessuno! Ma allora sei sordo! Tutto a me mi hai rotto il cazzo! Ma volevo dire, ma rompi i coglioni da me stamattina! Non c'hai niente da fare! Io non ho chiamato nessuno, eh! Allora! Se non c'hai niente da fare tu, eh! E mettaci a chi ti dici! Scusa, eh! E dagli affanculo! Eh! Ma ce l'hai tu affanculo! Perché io non ho chiamato nessuno! Ma dagli affanculo! Ma chi è? Ma che cazzo vuoi oggi tu da me? Eh, lei! Ma ti dico io! No! Ma tu qui vuoi da me! Ma le rompi tanti i coglioni! Falla finita! Se non ti denuncio ancora, eh! Basta! Come che vuoi? Mi riesci sempre! Ma chi ti dici a metto? Ma sei scemo? O sei brieco? Scemo! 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 Dazzito! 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 Ma la che affanculo! Dopo di te, però! Il prosciutto è lavoro mio! Eh! Che vuoi? Tu? Ah, sì? Eh! Vieni tu me l'hai imparata! Ma tu sei in testa di cazzo! Vieni qua e me lo vieni a dire qua, no? TESTA DE CAZZO NUCLEARI! Vabbè, ok! Il prosciutto è lavoro mio! No, no! E che prosciutto vuoi tu? Scemo! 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 Se tu vieni qua di presenza, allora io ti posso rispondere! Sei come un testa di cazzo, non so chi cazzo sei! Non ti posso rispondere! Hai capito? TESTA DE CAZZO NUCLEARI! Eh! E tu sei l'archidio mondiale! L'unico testa di cazzo del pianeta sei tu! FERMETE NOOOOO! TESTA DE CAZZO NUCLEARI! Cazzo iKluio Roma come un testo di cammino! Cazzo iKluio Roma come un testoabile ora dove dal Scatumizzata commerce di bimiki N tätä in teoria non dertite